Guys, good morning everyone. So good morning from Dillai. So nelitum do ke Dillai pirthe. Dillai si do mane la Khorsing Terang jutang aklam meng me da. So ta lo klam dolo. So non ke ingdeng phokep KSA Annual General Conference along dolo. Mane Sertalin karcho. So paman pon along dolo mane vlog se. Pini an damji tahai mane current ma problem o masi vlog selam longledetlo mane anta yo. Battery komsom yo. Anlo. Lam yo hodem ke. KSA Inglongpho yo. Inglongpho lake chiklo along si dolo. Lake Anglong ke yo. Men dorep lo. Lake Lijang, Hanjang. Buke Kronjang. Anpar lake Ejang, lake Ejang nelitum lo. So buke Tungjang yo. So lahenlo, to tangte cinematic shot angko nangpaklang pruipo. Yo. Semar bon ason dolo tame KSA Inglongpho lo. Pini lo. Lahenlo. Adim ke jumepik an. Kadokave tame vang iknon. Lake Dillai, Dillai pirthe si dolo. Mane vlog ta apor ateng selam thek mane episode 1 to la jut thuya sini paklang kuyam lo mate neke mobile he battery komsom mane current ave ajo ajo picho chonvet masi vlog ta regular selam dun-edetlo. Ladak yo. Ingdeng phokep. I love KSA. Non ke yo dak yo. KSA atum amahang pathekdet pen amohor hai hai lo hai ke yo. Pu-an dolo. Oh, pu. Panik kono keseng amahang pathek aningkan ke 1959 aningkan pen alangtum amahang patheklo non. Pining an abang ke ingdeng phokep an pleng. Mane 50 years complete et an non abang ke Golden Jubilee celebration lo. Yo lahenlo. Nang kada ho, ladak kelangdun adim dolo, mane bang. Kon kelang mane la. Kita kon ne kuit, yo honda dolo. Pulang mepik adim ke. Kadokave tame vang iknon, lake Dillai pirthe si dolo. Hadalang mane adap prangsi nelitum vlog si nang-shoot. Alam abang ke current mane battery avelo pupo alam lo mane non ke lasi vlog sevet mane paklang lo lake bang honda vlog si nelitum langlo. Lang lang mate dak description han dolo mate katel la. I button tame vang ko. So lahenlo yo. Current problem o alam abang ke ajo vang pen pi ajo ta ingka la. Dak use po dak ke. Okay guys, non dak an lang-et pen non lapu-an Warnati Rangthu. Mane non adap abang pusin dak vlog keselam lo angko. Battery ta problem ko mati amatsi adap abang ko non semar det lo mo anke abi ke selam lo anke current pite ti mati la non lam ke. Nontum dak yo. Okay, Dimapur dam tovar lo. Pulo bang ya. Dimapur dam ya. Kan. So, nontum ke Dillai, Dillai Govt ME School la do. An ke Dillai tovar lo. Pu Dimapur aje phone nang ke dak monit ave pen amatsi tovar jujui rong. Pu ong pen ong ta do yo. So non ke tovar jujui. A vlog la ding ut thek mate thihek thek thihek te le lan lo guys de mane battery he la vlog si je phan sung krung ya mathan nang ta yo. Tap to ke charge si. Kevang lang cholo. Deng lo mane. Alam abang ke la program jut et ti dai puya la mane ne. Em masak so problem tet. Alam abang ke la program ye thai do mati. Nontum hem nang lo san. So tangte tovar dam le masap se lang man chom. Kedam bomlo. Dam bomlo. Tame, sa vlog shoot ko thek ma jiji tang, athema mobile battery ave pina. Tame, teman nangkethan si. Sa vlog shoot. So, dam bomlo, dam bomlo.